Hoijak Koktwmani Bisingtwi Phasalo Khungsa Nogo Khlaiwi Manjakha 49 bag bisingo kabangma Bijra ri hatio aboni hadidor 15 lakh party Modopur thanani kenania amsayo party mungna tiye chaitowine te mugo onkhorjak tabok police Hasteo Shalbrumno thaglia fake mungni manik khune Bijra Chini Bijra ri chum Manjakmani Koktwma kasai famani aba haikenu sangrong salo haino hai Hoijak Koktwmani Bisingtwi Modopur thanani kenania ashram tila amsaini singbari kanani Khungsa Nogo 49 bag koplong Bijra ri tongo hane aba party mungni Koktwma mankinu party mung thayo thangui sogoi kha Modopur thanani police party mungno tiye chaitogine te mungo onkhorjak tabok police Paithago Bishargor Thanate Modopur Thanani Thansa Sakhar Mumbai Bijra ri no naitogite khlaika party mungna tiye Koktwmani Bisingtwi Saimankha Bijra ri Bangladesh hawa rohornani bagai packing khlai tongmani hne Fiaba party mungo khoroksa borokno fano arrest khlaimani Koktwma kare aboni agolo kaisa dorbariago nahare party mungno tiye chaitogine te mungo onkhorjak tabok police Bishargorni simi jiboni kokthum Chini Khorang